Wel, gawn ni droi at lyfr y datguddiad ar bennod gyntaf ein harwain i addoli heno. I'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn rhyddhawodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i ddiw ei dad, iddo ef y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gewn ni ymateb ac addoli ymhellach gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno o cenwch fawr i'r arglwydd, a ddeiar fawr i gyd. Wel, mae'n darlleniad ni heno yn dod o Ddengil Ioan a pennod 11 a 5. Ddengil Ioan, pennod 11 a 5, ac yn darllen at adnod 11 a 7. Na fi yw'r wir wynwydden, am tad yw'r gwynllanwr. Y mae ef yn torri ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau i pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chwi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthyf, arhoswch yno fi a minnau yno chwi. Ni all y gangen dwyn ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y wynwydden. Ac felly'n union ni allwch wythau heb i chwi aros yno fi. Na fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Mae'r sawl sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau yn dwyn llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i ni allwch wneud dim. Os na bydd rhywun yn aros yno fi, caiff ei daflu ffwrdd fel y gangen bythrwydd. Ac fe wywan, dyma'r canghennau a gesglir yw taflu i'r tân a'i llosgyn. Os arhoswch yno fi, ac os erys fy ngeiriau, os bydd fy ngeiriau yn aros yno chwi, gofynnwch am beth a bynnwch, ac fe rhoddir i chi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, trwy chi ddwyn llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyf innau wedi'ch caru chi. Arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad. Yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei gariad ef. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych, mwyn i'n llawenydd fi fod yno, ac eich llawenydd chwi
bod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i, carwch eich gilydd, fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Ar ydych chwi'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn yr wyf fi'n ei orchymyn i chi. Nid wyf mwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth y mae ei feistr yn ei wneud. Yr wyf wedi eich galw yn gyfeillion, oherwydd yr wyf wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Nid chwi am dewisodd i, ond mae fi a'ch dewisodd chi, a'ch benodi i fynd allan a dwy'n ffrwyth, ffrwyth sy'n aros. Ac yna fe rydd y tad i chwi beth bynnag o ofynnwch ganddo, yn fy enw i. Dyma'r gorchymyn yr wyf yn ei roi i chwi, carwch eich gilydd. Wel, gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Ni'n diolch yn fawr i ti o arglwydd ein Duw am y cyfle newydd o ddod ynghyd yn enw Iesu Grist. Ni'n diolch eto bod ni'n cael rhyddid i ddod i ddaddoli di, ac bod ni'n cael dod nawr at orsedd y nedd, wedi'n orsedd o ras arglwydd, ac bod y fath addewidion gyda ni, fel i ni newydd arllen, ynglyn â gofyn beth bynnag i ni'n ei ddymuno yn ôl dewyllus di arglwydd, ac fe fydd yn cael ei roi i ni. Ac o arglwydd felly, ni'n diolch yn gyntaf bod gyda ni Dduw mor fawr a bendigedig a gogoneddus. Duw y diwiau, y Duw byw, yr arglwydd byw, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, yn Dduw ein achubiaeth, Duw ein iachawdwriaeth ni, ein creawdwr ni, ein cynhaliwr yr un sy'n ein cynnal o ddydd i ddydd, a'n gwaredwr ni. Ac i ni'n diolch am gael dod gyda fron nawr o arglwydd. Ac unwaith eto heno, ni'n dod i nesau at y ti arglwydd, ni'n dod i oedfa, ni'n dod i gwrdd â Duw. Dyna ein nod ni, dyna ein disgwyliad ni arglwydd. Mae'n hyfryd i weld ein gilydd, wrth gwrs, a cael cymdeithas ein gilydd. Ond y prif nod yw cwrdd â Duw. Ac o arglwydd, ni'n gofyn i ti heno eto, a cawn ni gwrdd â ti yma. Ni'n gweddio a cawn ni olwg ffres ohono ti o arglwydd, o dy fawredd, o dy gariad di tuag ato ni, o goniant yr arglwydd Iesu, fel ein prynwr, fel ein gwaredwr, wrth i ni glywed y gair ac wrth i ni gofio amdano fe yn y cymyn hefyd. O arglwydd, mae eisiau golwg ffres arno ni o hyd arglwydd, oherwydd i ni mynd yn o'r yn ein calonnau, i ni'n cael ein tynnu bant oddi wrtho ti arglwydd. Ac felly i ni eisiau dod nôl, hoelio'n sylw arno ti. I ni eisiau cwrdd â ti hefyd, i ni eisiau ti roi dy law arno ni arglwydd. I ni eisiau ti gyffwrdd ein calon ni fel petai a dy fendith o arglwydd. Yma heno, trwy dy air, trwy ymoddion gras. O arglwydd i ni'n diolch bod na ras i gael a bod na drigaredd i gael i ni mewn amser o angen. Ac i ni mewn angen o hyd. I ni mewn angen heno o arglwydd ohono ti. Ac felly ni'n gweddio am olwg newydd ohono ti arglwydd, golwg ffres ohono ti. Yn dy gariad rhyfeddol, yn nghariad rhyfeddol yr arglwydd Iesu, tuag ato ni. Bod wedi ein trin ni fel cyfeillion, ac wedi rhoi ei einioes drosom ni o arglwydd. Mwyn i ni fod yn gyfeillion i ti, mwyn i ni gael ei newid i fod yn gyfeillion, ac aros yn dy gyfeillgarwch di. Ac o arglwydd i ni'n gweddio, y byddwn ni yn dod yn gyfeillion i ti arglwydd, y byddwn ni'n dod i brofiad o'r arglwydd Iesu Grist, brofiad byw, a hefyd o arglwydd y byddwn ni yn dwy'n ffrwyth wedyn ni fel dy blant. Yna gymaint o sôn yn y darlleniad ni wedi cael am y dwy'n ffrwyth. Dyna holl bwrpas y gangen yw dwy'n ffrwyth. Dim byd arall, nid i fod yn berth, ond i dwy'n ffrwyth arglwydd.
Ac i ni gweddio am dy ras nawr te Arglwydd. I ni'n gweddio i gael ein cadw yno ti Arglwydd. I gael ein cadw yn nes ata ti o Arglwydd Iesu Grist. Ti yw y pen a ni yw y corff. Ti yw y wynwydden a ni yw'r canghenna. Helpa ni i aros. Helpa ni glymu'n hunain wrtho ti. Bob dydd a bob nos o Arglwydd. Mwyn i ni ddwy'n ffrwyth. Ac o Arglwydd i ni'n diolch weithiau bod ti yn gweithio arno ni wrth gwrs. Bod y gwynllanwr yn glanhau y canghennau weithiau. Mae yna ffilno'n digwydd weithiau Arglwydd. Ac i ni yn diolch bod yna bwrpas i hwnna hefyd. Mae yna bwrpas i'n treialo ni a'n anawsterau ni o bryd i'w gilydd Arglwydd, pethau sy'n dod ar ein traws ni. A trwy'r gwbl wyt ti'n ein glanhau ni, ti'n ein clwno ni Arglwydd. I ni gael dwy mwy o ffrwyth. I ni gael dod yn fwy tebyg i'r Arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn gweddio hynny Arglwydd o ganlyniad i'r oedfa heno. Byddwn ni'n fwy ffrwythlon o Arglwydd, o ganlyniad i fod yn y cymun, o fod yn swper yr Arglwydd. Byddwn ni'n dod yn fwy tebyg i'r Arglwydd Iesu. Y cawn ni yn llenwi a chariad yr Arglwydd Iesu yn ein calonnau ni Arglwydd. Ac y bydd e'n llifo trwyddo ni, tuag at ein gilydd a tuag at eraill. Ac o Arglwydd i ni'n cofio mewn gilydd felly yn yr eglwys. Ni'n cofio eto am rai sy'n methu bod gyda ni. Ni'n cofio am rai sy'n mewn cartre o Arglwydd, neu gartre, mewn gwendid a llesger, bendithiau nhw Arglwydd, a chynnal nhw i ni'n gweddio. I'n gofyn i ti fod yn gastell iddyn nhw, yn noddfa ac yn nerth. Ac o Arglwydd i ni'n gweddio dros y gwaith, eto wythnos yma. Nerthan ni yn y gwaith, ac i ni'n gweddio eto bydd yna ffrwyth yn dod Arglwydd. Nid yn unig ffrwyth yno ni, ond ffrwyth i'r gwaith, gyda'r rhagor yn dod at Iesu Grist. Yr rhagor yn dod i blygu i Iesu Grist fel arglwydd ac fel gwaredwr. Ac o Arglwydd i ni'n gofyn i ti'n erbyn ni yn nerth yr ysbryd glân o Arglwydd, a i ti bendithio'r gwaith. Ni'n cofio am ein cynhadon cyswllt gen a Neil MacDonald o Arglwydd, yn paratoi i fynd i Affrica nawr. Ni'n gofyn i ti'n erbyn nhw nawr yn y cyfnod yma, cyn iddyn nhw fynd i Chad. O Arglwydd i ni'n rhyfeddu at eu parodrwydd nhw i fynd i le newydd o Arglwydd, yn eu cyfnod nhw mewn bywyd, yn ein herio ni, ac i ni'n diolch am hynny Arglwydd, bod ni wedi bendithio nhw nawr, ac iddyn nhw brofi llawenydd mawr yn dy waith i Arglwydd, ac yn waith dy deyrnas ti. Dydyn nhw fod yn ymwybodol bod ti'n mynd o'i blaen nhw Arglwydd, a bod ti gyda nhw. Ac o Arglwydd i ni'n gweddio dros frodyr a chwiorydd sy'n dioddau, a ni'n wedi clywed haneson rhyfeddol nos Fawrth o Arglwydd gyda Clwyd, ac i ni'n gweddio drostyn o Arglwydd. Rhai yn weddwon wedi cael ei gadael o Arglwydd, a phlant wrth gwrs, rhai yn unig iawn, oherwydd mae nhw yr unig un yn y teulu sydd yn Gristion, ac yn golygu bod yn hollol unig ac yn hollol, gofod cadw'n hollol dawel o bendithion o Arglwydd. Ni'n diolch bod gyda ti dy blant, y bobl dim mhob man. I ni fan hyn, i ni'n poeni Arglwydd bod ni'n bach, ond mae gyda ni gwmni'n gilydd, mae gyda ni gymdeithas. Ni'n cael ein rhwystro rhag dod at ein gilydd i galonigi'n gilydd yn y gwaith, ac ni'n diolch yn fawr am hynny. Ac ni'n meddwl hyn am y rhai sydd yn gallu gwneud hynny Arglwydd. Ac bendithio nhw. Bydd yn agos atyn nhw Arglwydd, a cynnal nhw mewn ffordd arbennig iawn. O Arglwydd wyt ti'n gallu gwneud y rhyfeddodau, wrth gwrs wyt ti'n gallu dod â rhywun, falle, bydden nhw beth yn breuddwydio i ddod wrth eu hochr nhw, i fod yn gymdeithas, a ni'n gweddio am hynny hefyd. Ac o Arglwydd i ni yn diolch bod y waith i yn mynd ymlaen fel hyn trwy'r byd i gyd o Arglwydd. Weithiau mewn niferoedd mawr, weithiau mewn eglwysi mawr, weithiau mewn rhywiau bach o Arglwydd, ond mae'r deyrnas yn mynd ymlaen. O, diolch.
Diled y deyrnas o arglwydd a gwneler dy ewyllus. Ac o arglwydd hyn o'n ni'n gofyn i chi eto i'n bendithio ni nawr te, yn ein gweddi nawr, i ni'n gofyn i chi ddod lawr, i ni'n gweddi am ddylanwad yr ysbryd glân ar yr oedfa arglwydd. O, i ti ddod i'n plith ni, yn enw yr arglwydd Iesu Grist, yn ôl da ddewid o arglwydd bydd yn y canol gyda ni. Rhod y fendith o arglwydd nawr, a derbyn ein diolch, maddau ni'n pechodau, fel i ni di maddau i rhai sydd wedi pechu yn ein herbyn. Paid ag arwain ni arglwydd i brofedigaeth. Paid ag yn harwain i cadw ni rhag temtasiynau diangen arglwydd. Ac o arglwydd gwared ni rhag yr un drwg i ni'n gweddio. O, cadw ni arglwydd, cadw ni yn weinidog, cadw ni yn braidd arglwydd. I ni mewn brwydr, i ni'n gwybod, nertha ni yn y brwydr, Dad, nertha ni yn yr arfau i ti di roi ni, yn yr arfogaeth, gwared ni rhag yr un drwg o arglwydd. I ni ddim eisiau syrthio i'w ddichellio neu arglwydd. Cadw ni rhag pechod yn yr wythnos sydd o'n blannu arglwydd. Cadw ni yn ein gweddio. I ni'n eiddo i ti nawr, ti ddim prynu ni arglwydd, yn eiddo i ti. I ni eisiau bod yn eiddo llwyr i ti. O arglwydd, cliw ni nawr a derbyn ein diolch. A derbyn ni arglwydd, yn enw ac yn haeddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr emyn nesaf gyda'n gilydd, dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n rhwy. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr ŵyn. Wel, fel testyn heno nawr te, gawn ni droi at y darlleniad, Ioan pennod 15, ac adnod 13. Adnod 13. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn,
sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Felly neges yw hon i baratoi'n hunain wrth gwrs ar gyfer y cymyn sydd i ddod wrth i ni ganolbwyntio ar aberth a gwaith yr arglwydd Iesu. Ond wrth gwrs mae yna gyd-destun i'r geiriau gyntaf oll, a newn ni edrych ar hynny gyntaf. Mae'r arglwydd yn siarad gyda'i ddisgyblion, dyna lle un i nawr te. Mae'n siarad â'i ddisgyblion cyn iddo fe fynd i'r groes. Ac un peth mae'n dweud fan hyn, sydd yn hyfryd iawn dwi'n credu, pam mae'n siarad â nhw, beth sydd gyda fe mewn golwg wrth iddo fe siarad, mae'n ei paratoi nhw wrth gwrs am ei ymadawiad Mae yna drallod mawr yn eu calon nhw, mae wedi dweud wrthyn nhw peidiwch a gadael eich calonnau cael eu cynhyrfu, na thralloder eich calon. Mae yna drallod mawr, mae e'n mynd a'i gadael nhw wrth gwrs. Beth sydd gyda fe mewn golwg felly? Wel, meddyliwch enghraifft am adnod 11, jyst cyn adnod y testun, a rwyf wedi dweud hyn wrthych, mwyn i'n llawenydd i fod ynoch, ac eich llawenydd chwi fod yn gyflawn. O, dyna chi air pwrpasol, dyma chi air hyfryd i rai sydd â'u calonnau nhw mewn trallod, oherwydd bod yr arglwydd, yr athro, yn ei gadael nhw. Mae'n mynd at y tad, mae wedi dweud wrthyn nhw wrth gwrs. Mae rhai yn galw'r penodau hyn yr ymddiddanion, y sgyrsiau ffarwel, cyn iddo fe i fynd. Ac mae tristwch yn llenwi eu calonnau nhw, fel ni'n clywed mwy nes mlaen ym mhennod 16. Ond mae a concern drostyn nhw a droson ni felly, bod i lawenydd yn ein calonnau ni. Ac yw hwnna'n hyfryd. Mae'n fwriad, mae'n concern gyda fe dros ei ddisgyblion i gyd. Beth bynnag ein hamgylchiadau ni, bod ei lawenydd yn ein calonnau ni. Nid llawenydd y byd, nid hapusrwydd y byd yw e. Mae wedi dweud yn y bennod flaenorol bod e'n gadael tangnefedd. Fy nangnefedd i fy hun, nid fel y mae'r byd yn ei roi, yr wyf fi'n ei roi, na thralloder eich calon. A mae'r un peth am ei lawenydd nid llawenydd y byd yw e, ei lawenydd yw e, wrth gwrs. Rhywbeth ysbrydol, rhywbeth dyfnach o lawer. Mor aml mae'r byd yn teimlo llawenydd neu tangnefedd pan mae'r amgylchiadau yn ffafrio. Pan mae pethau yn mynd yn dda yn ein bywyd ni. Chi'n gofyn i rywun siwrd mae pethau, a wedyn i ni meddwl am yn amgylchiadau. Mae pobl yn tueddu feddwl siwrd mae pethau mynd o ran amgylchiadau o ddydd i ddydd. Mae hwnna'n effeithio arno ni wrth gwrs, mae nhw. Ond mae llawenydd yr arglwydd yn ddyfnach. Dwi ddim yn dibynnu ar yr amgylchiadau. Mae'n tarfu yn ein perthynas ni a Duw. Mae'n seiliedig ar bod gyda ni heddwch gyda Duw, wrth gwrs. A bod gyda ni berthynas agos, bersonol gyda Iesu Grist. Ac o fyna mae dangnefedd a'i lawenydd yn dod i ni. Un peth sy'n werth i gofio falle, Duw llawenydd byth yn dod i ni wrth geisio llawenydd. Fallacy yw hwnna. Dyw llawenydd ddim yn dod wrth geisio llawenydd. Beth mae'r Beibl yn dweud yw i geisio yr arglwydd o hyd. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef. A y pethau hyn wedyn ni gawn nhw'i rhoi i chi wedyn. Dyw'r Beibl byth yn dweud wrthon ni i geisio llawenydd. Mae'n addo llawenydd mawr, ond wrth geisio yr arglwydd wrth gwrs. Wrth geisio yr arglwydd. Ac wrth gwrs, beth mae yr arglwydd wedi bod yn dweud wrth i ddisgyblion fan hyn nawr te, yn y bennod yma? Wel, mae wedi bod yn rhoi gorchymyn iddyn nhw i aros ynddo fe. I aros ynddo fe. A mae wedi
mae wedi gwneud hynny'n eitha clir, chwarae teg, gyda darlun y wynwydden. Felly mae'r wynwydden, y goeden a'r canghennau, mae'r canghennau'n aros yn y goeden mwyn dwyn ffrwyth. Mae'n ddarlun digon syml, mae'n ddarlun digon clir i ni. Mae'r rhaid, does dim dewis, mae'r rhaid i'r gangen i fod yn y goeden. Gallwch chi ddim cael cangen rhywle arall wedi torri bant a disgwyl bod ffrwythau'n dod ar y gangen yna. Falle bod hi'n edrych yn neis, falle bod hi'n edrych yn beth, ond falle bod siap neis arni. Ond dyw hi ddim yn mynd i ddod â ffrwyth os nad dyw hi yn y goeden. Ac wrth gwrs, dyna'r darlun yn syml iawn. Dyma orchymyn yr arglwydd i aros yn iddo fe. Ble mae llawenydd yn dod i'r Cristion? Aros yn iddo fe. Ac mae hynny'n golygu aros yn ei air e. Mae'n gwneud hynny'n glir yn dyw e. Os arhoswch yno fi, ac os erys, os bydd fy ngeiriau i yn aros yno chwi, gofynnwch am beth a fynnwch ac fe rhoddir i chwi. Mae rhaid aros yn ei air. Hynny yw, mae rhaid cadw ei orchmynion i gyd. Dyna beth yw aros yn ei air wrth gwrs. Adnod 10, os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad. Dyna fe, lle ddim bod yn fwy clir gan yr arglwydd, os cadwch fy ngorchmynion. Dyma un orchymyn, arhoswch yno fi. Abaid in mi, pidwch â symud, pidwch â cyffro oddi wrtha i. Fel y gangen, byddwch fel y gangen. Bob dydd yn tynnu maith, yn tynnu nerth, yn tynnu gras, yn tynnu bywyd i'ch enaid o Iesu Grist. Bob dydd byddwch yn tynnu oddi wrtho fe, arhoswch ynddo fe. Shwd ni'n neud hynny? Wel, ni'n darllen ei air wrth gwrs, ni'n darllen y Beibl, ni'n darllen rhywfaint o'r ysgrythur. Pam i ni'n neud hynny? Wel, i ni'n dod i wybod ewyllus yr arglwydd, i ni'n dod i wybod ffyrdd yr arglwydd, ond mae'n mwy na hynny, i ni'n tynnu oddi arno fe. Mae'n fara, mae'n fywyd i ni. Yr unig ffordd i ni'n mynd i ddwyn ffrwyth, yr unig ffordd i ni'n mynd i dyfu. I ni'n cael dod at yr arglwydd mewn gweddi, bob dydd, unrhyw bryd yn y dydd, yn gyson ac yn aml. Pam? I ni'n tynnu. I ni eisiau gras, i ni eisiau nerth, i ni eisiau pob math o help o un funud, o un awr i'r nesaf. Pwyso, i ni'n tynnu, a wedyn ni byddwn ni'n dwyn ffrwyth. Mae diafo byddwn ni'n dwyn ffrwyth yn ein bywydau ni ac yn profi ei lawenydd ef. Ac ei lawenydd yw hwn. Llawenydd mae yn ei fwynhau. Y llawenydd mae yn ei fwynhau wrth aros yn y tad. Rwyf wedi dweud hyn wrth eich mwyn i'n llawenydd i fod ynoch ac i'ch llawenydd chwi fod yn gyflawn. Os cadwch fy ngorchmynion, adnod 10, fe arhoswch yn fy nghariad, yn union fel yr rwyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad ac rwyf yn aros yn ei gariad ef. Felly, beth mae'r arglwydd yn ei ddymuno? Ie, y llawenydd sydd ganddo fe i roi i ni, ond i lawenydd yw hefyd. Mae e'n ei brofi fe hefyd. Mae gyda fe lawenydd mawr wrth aros yn y tad. Mae e'n profi llawenydd mawr wrth fod yn ifydd i'w dad. Wedi dod i'r ddeiar yma, wedi dod yn ddyn, wedi dod i roi ei hunan, wedi dod i fod yn ifydd hyd angen. Mae'n ifyddhau, dyna ei fywyd e. Mae'n cyflwyno gair y tad, mae'n gwneud ewyllus y tad, a mae'n profi llawenydd mawr wrth wneud hynny. A mi ni'n brofi yr un llawenydd yn iddo fe wrth wneud ei ewyllus e. Wrth lynu, wrth ei air e, wrth rannu ei air e gydag eraill
hefyd. A mae'n jyst rhoi darlun i ni'n atgoffa ni, mae'n darlun pwysig iawn bod yr arglwydd yn llawen wrth wynebu y groes. Bod yna dristwch, wrth gwrs, mae yna dristwch a gofid ar ei galon ni, mae'n mynd i gael ei wahanu oddi wrth y tad am gyfnod, oherwydd pechodau y byd. Ond mae meddwl am ei fyddhau i'w dad a gwneud ewyllus y tad, mae'n llawenhau, wrth gwrs, mae'n llawenhau. A meddwl roi ei hunan, mae'n gwneud hynny o'i fodd. Fy mwyd i yw gwneud ewyllus yr hwn am hanfonodd i. Dyna'i fywyd dyna'i fwyd, mae'n well na bwyd. Gwneud ewyllus ei dad sydd wedi ei anfon. A mae hynny'n arbennig yn dweud. Pan ni'n meddwl am yr arglwydd Iesu, pan ni'n meddwl amdano fe'n gadael y nef, yn dod i'r byd, yn dod ac yn cymryd llwybr tuag at y groes, mae'n llawen. Mae'n llawen yn niw. Mae'n llawen yn ei alwad. Mae'n llawen yn ei waith. Mae'n llawen. Mae yna lawenydd dwfn yna yn ei enaid e. Ac mae am i ni brofi yr un llawenydd ynddo fe, yn ei orchmynion e, yn ei air ef. Mae yna emyn bach ond os oedden ni'n canu fel plant draen o'n ni, cysegrwn blaenffrwyth ddyddiau'n hoes i garu'r hwn fi ar y groes. Cofio'r emyn yna? Mae mwy o bleser yn ei waith na dim a fedd y ddeiar faith. Mae mwy o bleser, mwy o lawenydd yn ei waith na dim a fedd y ddeiar faith. Mae hwnna'n rhywbeth gwerthfawr iawn. Y llawenydd yna o rodio llwybrau, yr efengyl llwybrau yr arglwydd Iesu, llwybrau ei orchmynion e. Ac wrth gwrs, mae di tynnu sylw nawr at orchymyn arall. Mae yna ddau orchymyn arall, mae di tynnu sylw ato, nid oes gan neb y gariad mwy na hyn, 12. Dyma fy ngorchymyn i, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Mae'n ei alw fe'n orchymyn newydd, hynod 13, a mae'n ailadrodd y gorchymyn yma nawr. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Os ych chi eisiau dwy'n ffrwyth, os ych chi eisiau aros yn fy nghariad i, os ych chi eisiau aros yn gyfeillion i fi, carwch eich gilydd fel dwi wedi eich caru chi. Fel dwi wedi sôn o'r blaen nifer o weithiau, mae'n galw fe'n orchymyn newydd. Dyw e ddim yn orchymyn newydd mewn un ystyr. Carwch eich gilydd, mae hwnna yn yr Hen Testament. Car dy gymydog, wrth gwrs, fel ti dy hun, carwch eich gilydd. Ond beth sy'n newydd, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Dyna sy'n newydd yw'r darn yna, chi'n gweld? Y darlun o garu fel mae Iesu Grist wedi'n caru ni. Ac mae'n dweud wrthon ni, siwrd mae wedi'n caru ni. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Nawr, pan ni'n sôn am groes ac aberth Iesu Grist, mae rhai elfennau yn unigryw. Gallwn ni byth gopio dynwared rhai elfennau o aberth Iesu Grist. Mae hwnna'n bwysig iawn i atgoffa ein hunain bob amser. Mae gwerth anfeidrol y groes i faddau ac i lanhau pechod, wel dim ond aberth Iesu Grist allai wneud hynny. Dyw'n aberth ni, bydde fe byth yn gallu cyflawni dim byd fel yna, dim ond aberth Iesu Grist. Mae'n unigryw, wrth gwrs. Gallwn ni ddim copio hwnna a meddwl bod ni'n marw i gael maddeuant i neb arall. Mae'n amhosib, mae'n unigryw yn yr ystyr hynny. Mae'r ffaith bod wedi marw dros bechodau ei bobl, dros bechodau eraill. Gallwn ni ddim copio hwnna byth, wrth gwrs. Mae'r elfen bod wedi'n prynu ni trwy ei waed. Gall neb gopio hwnna, mae hwnna'n unig, mae'n unigryw
i'r arglwydd Iesu. A mae wedi wneud hynny drosom ni, wrth gwrs. Dyna beth i ni'n cofio heno, wrth gwrs. Mae wedi marw, mae wedi rhoi ei hunan yn ei gariad droson ni, dros ein pechodau ni. Mae wedi talu'n dyledion, mae wedi marw i'n golchi ei bobl yn lan o'i pechodau. Gadewch ni byth anghofio hwnna. A mae'r rhinwedd y gwaed yn para i dragwyddoldeb. Mae gyda ni ffynnon sydd yn ein glanhau ni o bob pechod yn aberth Iesu Grist. Gadewch i ni byth anghofio hynny. Ond mae Iesu'n dweud, carwch eich gilydd fel rwy i wedi'ch caru chi. Ac un nodwedd, wrth gwrs, yw rhoi'r hunan. Mae wedi rhoi ei hunan drosom ni. Ac i ni fod i roi ein hunan dros ein gilydd wedyn ni. Fel brodyr a chwiorydd yn yr arglwydd Iesu. Gwadu yr hunan te, mwyn ein gilydd. Dyna i ni'n cael ein galw, dyna orchymyn arall nawr gan yr arglwydd i ni. Nid optional extra yw e, gorchymyn yw e, ganddo fe. Fel hyn i chi fod i garu'ch gilydd. Fel hyn, fel dwi wedi'ch caru chi. Trwy roi'n hunan, trwy wadu yr hunan, trwy godi'r groes, roi'n hunan droso chi. A mae'r darlun yma'n dod nawr te, bod wedi rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Mae'n ddarlun hyfryd yn dweud. Ond beth mae'n feddwl? Ydy e'n golygu bod wedi marw drosom ni achos bod ni ffrindiau mor dda iddo fe. Mae pobl yn dewis ffrindiau i'r tîm pêl-drod yn yr ysgol. Maen nhw'n rhannu tîms a mae capten yn dewis y tîm. A mae'n pigo'i ffrindiau gyntaf, wrth gwrs, y rhai sy'n agosa ato fe. Neu falle yn hun, mae pobl yn ffafrio ffrindiau gyda swydd falle, neu rhywbeth fel yna, achos bod nhw'n ffrindiau da. Ac i ni fodlon wneud rhywbeth dros ffrind sydd wedi bod yn dda i ni falle. Wedi bod yn ffyddlon, wedi bod yn driw i ni dros amser, i ni fodlon wneud pethau dros ffrind da i ni fel yna. Wel, ai dyna nath Iesu Grist ar y groes? Marw dros ffrindiau fel yna sydd wedi bod yn dda iddo fe, sydd wedi bod yn ffyddlon iddo fe dros y blynyddoedd. Nage, wrth gwrs. Nage, dim o gwbl. Dim o gwbl. Dim o gwbl. A'r Beibl yn dweud bod wedi marw drosto ni a ni eto yn bechaduriaid. Yn llythyr Paul at yr Rifeiniaid, pennod 5, mae 3 disgrifiad ohono ni. Rhai mae Iesu Grist wedi marw drosto ni, pechaduriaid, rhai sydd wedi torri gair Duw, cyfraith Duw, rhai sydd wedi methu'r marc, wedi cwmpo'n fyr iawn, dim ffrindiau Duw o gwbl. Wedyn ni'n cael yn galw yn anniwiol, anti-God. Dim yn caru Duw, dim o'r un meddwl, dim yn nesau at Dduw. Ac wedyn ni'n cael yn galw yn ola yn elynion. I ni fel gelynion yn gwrthryfela yn erbyn Duw. A dros rheini mae wedi marw. Dros rheini. Dros bechaduriaid, dros rhai mewn pechod yn anniwiol ac fel gelynion. A chi'n gweld, yn ôl cyfiawnder Duw, dyna oedden ni. Bob un ohono ni, dyna oedden ni, ger i fronnau. Bechaduriaid, anniwiol, gelynion, dyna natur ni, wrth gwrs. Ond yn ôl cariad a gras Duw, mae di'n gweld ni fel cyfeillion. Mae di'n trin ni, ei bobl, fel cyfeillion. Mae di'n trin ni fel ffrindiau, a trwy hynny mae di'n gwneud ni yn wir ffrindiau iddo fe ac yn gyfeillion. Ac yn y darn yma, mae jyst cwpl o bwyntiau cyflym sy'n profi ac yn dangos ac yn tanlinellu shwd mae'n ein trin ni nawr te fel cyfeillion. Gweithaf ein pechod, yn ei ras, mae e'n trin ei bobl fel cyfeillion. Yn gyntaf,
mae wedi dewis nhw. Mae'n dweud wrth y disgyblion yn adnod 16, nid chwi am dewisodd i, ond mae fi a'ch dewisodd chi. Rywsut neu gilydd, mae ffrindiau'n dewis i gilydd, ond dyn nhw. Maen nhw'n dod at ei gilydd. A mae rhywbeth yn clico, a maen nhw'n dewis i gilydd fel ffrindiau. Ond fan hyn, mae'r arglwydd Iesu sy'n cymryd y cam cyntaf, a mae'n dweud wrth i ddisgyblion, fi sydd eich dewis chi. Wrth gwrs, dyna sydd wedi digwydd. Iddyn nhw fod yn ddisgyblion yn y lle cyntaf, mae wedi galw nhw, yn diwedd. Fe sydd wedi galw nhw. Wnaethon nhw ddim llenwi ffurflen gais i ddod yn disgybl. Wnaethon nhw ddim pasio arholiad i ddod yn disgybl. Nid mynd i gyfweliad wnaethon nhw. Nid y cyntaf i roi law lan, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Na, fe sydd wedi ei galw nhw. Fel na mae wedi digwydd, mae e wedi galw nhw. Fel na mae wedi trin nhw fel ffrindiau. Chi'n gweld? Mae wedi galw nhw wrth i hyn nhw. A mae wedi dweud wrth nhw, come on, dilyn fi. Dere ato fi, dilyn fi nawr. Ac wrth gwrs, mae'r un peth yn gwmws yn digwydd yn yr Efengyl. Yn yr Efengyl, mae'n alwad yn mynd i ddod at Iesu Grist. I ddod ato fe a'i ddilyn ni, wrth gwrs, i fod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu. Ac rhywbryd neu gilydd, i ni wedi clywed ei alwad e. Chi'n gwybod beth? Heno nawr mae'n galw trwy'r neges yma. So os rhywun heb ddod at Iesu Grist, mae'n gweud, come on, dere. Wy'n nabod i wrth enw, dere ata i. Dewch ata fi, bawb sy'n blenderog ac yn llwytho. Dewch i gael maddeuant. Dewch i ddod yn iawn gyda Duw. Dewch i gael eich glanhau o bob pechod. Dewch i fod yn ddisgyblion i fi. Dewch o afael y tywyllwch, i deyrnas y goleuni. Dewch ar fy ôl i. Dewch. Ac wrth gwrs, os ych chi'n Gristion, chi wedi clywed y llais yna yn eich galw chi. Mae wedi mynd i'r dyfnder, mae wedi mynd i'r galon. A chi wedi ymateb trwy'r ras Duw. Chi wedi dod at Iesu Grist. Mae'r emyn yn ei ddweud, gallai ni wedi cael yr emyn, mi glywais lais yr Iesu yn dweud, tyr data fi yn awr. Ac ni wedi clywed y llais yna yn ein galw ni. Nid achos bod ni'n ffrindiau da iddo fe, fe sy'n dod ac yn ein trin ni nawr fel cyfaill ac yn ein galw ni i ddod ato fe. Dyna ryfeddod yr Efengyl. Dyna beth brofodd Abraham yn Ur y Caldeaid. Mas yn Irac fyna pan oedd e'n addoli diwiau eraill. Come on, dilyn fi. Dilyn fi, dere gyda fi. Dyna i ni wedi clywed trwy'r Efengyl. Come on, dilyn fi, dere ata i, dere gyda fi. A mae'r un alwad heno. Ac trwy'r Testament Newydd, mae y disgrifiad o'r Cristion fel un sydd wedi cael galwad nefol. Wedi cael ei alw, chi'n gweld? Ni wedi cael ein galw, yn galwad hyfryd iawn. Mae wedi'n trin ni fel ffrindiau. Mae wedi dweud, come on, dere. Wy'n eich galw chi ata i. Ac i ni yn dweud, wel, mae'n emyn sy'n dweud gan William Spantacelyn, wy'n dewis Iesu a'i farwol glwy yn frawd a phriod i fi mwy. Wi eisiau fe fod yn ffrind. Ond wrth gwrs, pan ni'n dod at Iesu Grist, pan ni'n clywed yr alwad ac yn dod, ni'n gweld ai fe mewn gwirionedd sydd wedi'n galw ni. Fe sydd wedi'n dewis ni a'n galw ni i ddod ato fe. Ac mae'n rhyfeddod. Mae wedi'n dewis ni. Wrth gwrs, mae wedi'n dewis ni cyn seilio'r byd i fod yn sanctaidd ac yn lân, ac yn ddi-fai ger i bron mewn cariad. Felly mae wedi'n dewis a'n galw. Na'r peth cyntaf. Wedyn, mae wedi dweud rhywbeth wrthyn nhw sy'n dangos bod e'n i trin nhw fel cyfeillion. Dewis, dweud. Felly adnod 15. Nid oedd fwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth y mae ei feistr yn ei wneud.
Rwyf wedi'ch galw yn gyfeillion oherwydd rwyf wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Mi glywson ni bore yma bod yr arglwydd wedi penderfynu rhoi gwybodaeth i Abraham ynglyn â Sodom. Doedd e ddim yn dal yn ôl y wybodaeth, mae'n rhoi y wybodaeth iddo fe. Mae Duw wedi rhoi gwybodaeth fawr, gwerthfawr i ni yn y Beibl. Wedi rhoi gwybodaeth. Mae'r arglwydd Iesu wedi rhoi gwybodaeth i'r disgyblion. Wedi rhannu gair y bywyd, wedi rhannu geiriau teyrnas nefoedd. Mae wedi rhannu, mae wedi dweud wrthyn nhw gymaint. Mae wedi dweud wrthyn nhw am ei hunan, fi yw y drws, fi yw y bugail da. A beth mae hynny'n ei olygu iddyn nhw? Fi yw'r atgyfodiad ar bywyd, y ffordd, y gwirionedd, y bywyd. Dyma pwy ydw i. Dyma beth gewch chi o ddod ata fi. Chi'n cael bywyd tragwyddol, bywyd anfeidrol. Mae fi yw'r wir wenwydden fan hyn. Gallwch chi fod yn ffrwythlon yn eich bywyd o ddod ata i. Mae'n egluro pethau iddyn nhw. Mae'n rhoi damhegion. Mae'n rhoi damhegion i bawb. A mae di egluro'n fanylach i'r disgyblion, chi'n cofio? Gyda dameg yr haiwr, mae'n rhoi esboniad iddyn nhw. Gyda dameg yr efrau, mae'n rhoi esboniad iddyn nhw. O'r neilltu. Mae'n rhoi gwybodaeth. A pobl weithiau yn cadw gwybodaeth nôl yndyn nhw. Achos mae hwnna'n rhyw fath o bwer. I chi'n gallu cael dros rhywun arall. Chi'n cadw rhyw wybodaeth. Dwi'n gwybod hwn, neb arall yn gwybod hwn. Dim llawer yn gwybod hyn. Ond nid fel yna mae ffrindiau. A nid fel yna mae'r arglwydd Iesu. Mae e'n rhannu gwybodaeth gyda ni. Mae wedi rhannu gyda'r disgyblion. Mae eisiau rhannu gyda ni yn ei air trwy'r amser. Mae'n barod i rannu, mae'n barod i ddweud. Yn fwy parod nag i ni wrando arno fe. Mae wedi dweud wrthyn nhw bod e'n mynd i ddioddau. Mae wedi dweud wrthyn nhw bod e'n mynd i farw. Mae wedi dweud wrthyn nhw bod e'n mynd i atgyfodi. Mae wedi dweud bod yr ysbryd glân yn mynd i ddod i fod gyda nhw trwy'r amser. Yn mynd i nerthu nhw. Yn mynd i harwain nhw. Mae wedi dweud wrthyn nhw. Dim yn ei cadw nhw yn y tywyllwch. A fel yna mae Duw yn drigarog iawn yn yr ysgrythur. Mae'n gyfeillgar tuag ato ni. Mae'r arglwydd Iesu yn ei trin ni fel cyfeillion. Yn bai ni yw os i ni ddim yn gwybod yn well, ac e ddim yn gwybod mwy. Mae wedi dweud, mae yn dweud wrthon ni. A mae hwnna'n hyfryd yn dweud. Ac os i ni am drin ein gilydd fel cyfeillion ac eraill, beth am i ni ddweud? Beth am i ni drin pobl llwyn hendi ar cylch fel cyfeillion? A dweud wrthyn nhw, wrth gwrs, dweud beth allwn ni. Gyda phob cyfle gawn ni am Iesu Grist, am fywyd tragwyddol. Ie, am y perygl o fod heb Iesu Grist a dal yn ei pechod. Beth am i trin nhw fel cyfeillion a dweud bob cyfle a gawn ni. Beth am i ni adeiladu'n gilydd, wrth gwrs, ac annog ein gilydd yn y ffydd i fod yn gyfeillion i'n gilydd. Yn drydydd, dwyn ffrwyth. Mae e'n i dewis nhw, mae e'n dweud pethau wrthyn nhw iddyn nhw ddwyn ffrwyth. Mae eisiau gweld nhw yn ffrwythlon. Mae hwnna'n hyfryd. Mae eisiau gweld nhw yn tyfu. Mae eisiau gweld nhw yn aeddfedu. A chi ffrind, diolch eisiau cadw nhw lawr. Diolch eisiau nhw fod yn stunted. Mae eisiau nhw dyfu ac aeddfedu a dwyn ffrwyth yn ei bywydau nhw. Dyna mae eisiau ar ein cyfer ni. Mae'n hyfryd. A mae'r addewid mawr yma bod ni'n aros yn ei gyfeillgarwch o gadw ei airau, o fod yn ifydd i'w airau. I ni'n aros yn ei gyfeillgarwch. Ydych chi'n gyfeillion i mi, 14, os gwnewch yr hyn yr wyf fi yn ei orchymyn i chi. Chi'n aros fel ffrindiau i fi wedyn ni. Chi'n dod yn ffrindiau ac ni'n dyfnhau y cyfeillgarwch os mynwch chi. Mae'r gyfeillgarwch yn tyfu, mae'n aeddfedu, mae'n dyfnhau
wrth i ni i fyddhau i Iesu Grist. Fel na mae'n dyfnhau, wrth i ni aros, wrth i ni garu'n gilydd, wrth i ni gadw i air, a mae'r addewid yma, byddwn ni'n dwy'n ffrwyth. Byddwn ni'n ffrwythlon yn dod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Yn adlewyrchu'r arglwydd Iesu mwy a mwy yn ein bywydau. Bod ni'n cael y llawenydd oedd e'n profi mewn i fuddugdod, yn rhoi ei hunan ar wasanaeth y tad. Byddwn ni'n profi mwy o hynny. Bydd hwnna'n ffrwyth yn ein bywyd ni. Bydd ni'n cael llawenydd mawr yn yr arglwydd, yn ei waith yn ei wasanaeth bod e'n dod â llawenydd i ni. A bod ni, wrth gwrs, yn dod yn fwy tebyg. Nes i restru bore yma llwythau'r ysbryd, cariad, bod i gariad yn dod yn math o gariad ni'n gweld yn ein bywyd ni. Mwy a mwy, mae'n le i fwy o hyd ac o hyd, wrth gwrs. Llawenydd, na fe, tangnefedd, y goddefgarwch, yr amynedd mawr yma, yr hir amynedd, macro thwmos sy'n ni'n gweld gan yr arglwydd tuag ato ni. O hwnna'n dod yno ni, tuag at ein gilydd. Y caredigrwydd, mae mor garedig tuag ato ni. Mae mor hael tuag ato ni. Ym mhob ffordd. Mae'n hael tuag ato ni yn ei ras gyffredinol. Bendithion i ni'n profi bob dydd. Mae'n hael gyda ni yn yr Efengyl. Mae wedi rhoi ei unig anedig fab i ni. Na chi haelioni, na chi garedigrwydd, na chi rodd, na chi gost. Mab ei fynwes mae wedi rhoi i ni. A Iesu Grist yn rhoi ei einios. Yn ei rhoi a garedigrwydd i chi. Ac mae'n caredigrwydd ni i ddod yma bach yn debycach i'w caredigrwydd e. Tuag at ein gilydd. Heb gyfri'r gost, wrth gwrs. Daioni, mae'r arglwydd yn dda i ni. Mae'n ffyddlon. A ddwynder hunan ddisgyblu yr hunan yma. Wel, dyna fe. Mae wedi ein penodi ni i ddwy'n ffrwyth. I fod yn ffrwythlon. Na chi ffrind. Dwi eisiau gweld ni yn fach ein ffrwythau. Mae eisiau gweld ni'n blodeuo, mae eisiau gweld ni'n aeddfedu. Mae eisiau gweld y ffrwyth yn tyfu yn ein bywyd ni. Mae hwnna'n hyfryd fi'n credu. Ac yn ola, wrth gwrs, y peth mawr, mae wedi rhoi ei hunan droson ni. Mae wedi i gadw at y dydd i gyd. Mae wedi'n dewis, mae wedi dweud wrthon ni, mae wedi peri bod ni'n dwy'n ffrwyth, mae wedi darfod, mae wedi marw drosto ni, wrth gwrs. O'i fodd ei hunan, yn rhoi ei fywyd drosom ni. Dyna i ni'n mynd i gofio yn y cymyn nawr. Dyna i ni byth eisiau anghofio, fel mae wedi rhoi ei einios. Dim dylan ôl, dim cyfri'r gost, dim arbed. Doedd dim arbed, chi'n gwybod? Dyw ddim wedi arbed ei fab ei hun. Dim cadw nôl i roi ei draddodi fe. A Iesu Grist gyda'i fywyd ei roi Dim dylan nôl. Mae'r hyn beth mae yno ni yn naturiol, mae yno i, ta beth mae'n gwybod amdano chi, y dylan nôl yma. Mae rhyw self-protection rhywsut, dylan nôl, Peter o'i gormod. Dim byd fel yna yn yr arglwydd Iesu, dim byd fel yna yn niw, yn rhoi ei fab, heb arbed, rhoi ei einios o'i fodd. Ac un peth sy'n dangos yw bod wedi mynd fel oen i'r lladdfa, ynddo fe. Meddyliwch nawr te, fel ath i'r groes, y llwybr gymerodd e. Gafodd ei ddal gan y mob yn yr ardd, gyda Judas. Wedyn ni, ath e at yr arch o ffeiriad. Wedyn ni, ath e o flaen cyngor yr Iddewon. Wedyn ni, ath e o flaen Peilat, y Rhufeiniad. Wedyn ni, ath e at Herod, brenin yr Iddewon. Wedyn gafodd ei arwain nôl at Peilat. Wedyn gafodd ei roi i'w chwipio, a phoeri arno fe, a'i guro fe, a wedyn gath ei arwain i Golgotha. Na fe chi.
Fel na gath ei arwain fel oen i'r lladdfa. Fel oen i'r lladdfa. Fel na oedd e'n rhoi ei einioes. Rhoi ei einioes, rhoi ei hunan droson ni. Fel na mae di'n trin ni, chi'n gweld, fel cyfeillion. Nid bod ni'n ffrindiau da. Mae di'n trin ni fel cyfeillion mwyn i ni ddod yn gyfeillion, mwyn i ni ddod i'w garu, mwyn i ni ddod i aros yn ei gariad, mwyn i ni ddod yn ffrwythlon, yn fwy tebyg iddo fe. Wel, diolch heno i'r arglwydd am y gair. Diolch bod wedi ein trin ni, a'n cyfri ni fel cyfeillion iddo fe, trwy ei ras a trwy ei gariad. Diolch bod e'n galw ni i fod yn gyfeillion iddo fe, trwy gadw ei air a chadw ei orchmynion. Beth am i ni ymrwymo o'r newydd yn y cymuned i fod yn gyfeillion i'r arglwydd Iesu, i gadw ei air. Beth am ofyn am ras, yng ngoleuni y groes, i roi'n hunain, i fod yn gyfeillion iddo fe, i aros yn ei gyfeillgarwch ef, i aros yn ei gariad, i brofi mwy a mwy o'i lawenydd ef, a dwyn mwy o ffrwyth. Mwyn i enw. Amen. Wel, gawn ni ddod nawr at yr emyn nesaf sydd gyda ni heno. Felly, carodd Duw wrth rychau anhawddgara. Un gair ydy hwnna i fod, anhawddgara erioed a fi, yng nghamgymeriad i hwnna. Felly carodd Duw wrth rychau, a stop fyna, anhawddgara. Mae'n edrych yn fawr, mae'n tharwydd, anodd ei caru. Anhawddgar, anodd ei caru. Felly carodd Duw wrth rychau, object, anhawddgara erioed a fi, felly carodd fel yr rhoddodd, annwyl fab, ei fynwes di.
Diolch i ti, Arglwydd, am dy air i ni heno. Diolch yn fawr am yr Arglwydd Iesu Grist. Diolch am y neges, Arglwydd. Diolch bod ti wedi ein trin ni, wedi'n gweld ni, wedi'n trin ni fel cyfeillion. Ni oedd yn aniwiol, ni oedd yn elynion, ni oedd yn bechaduriaid, Arglwydd. Ti wedi'n trin ni fel cyfeillion. Diolch bod ti wedi'n dewis ni ac yn galw ni. Diolch am bopeth ti yn dweud wrthon ni, Arglwydd. Diolch bod ti'n golygu ni ddwy'n ffrwyth. Diolch bod ti wedi rhoi dy hunan droson ni ar groes Calfaria. O, diolch. Ac o, Arglwydd, yn dymuniad mawr yw bod yn gyfeillion i ti nawr. Neu di'n helpu ni, Arglwydd, i aros yn dy gariad, i dderbyn dy alwad wrth gwrs, ac i aros yno ti, i gadw dy orchmynion, Arglwydd, i brofi dy lawenydd ac i ddwy'n ffrwyth. Yn enw Iesu Grist. Amen.